Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, эфиры программӕ «Изӕры рад». Дзурдзыстӕм ахсджиаг фарстатыл. Уӕ хорзӕхӕй, ацы сахат махимӕ арвитут. Адӕймаг царды мидӕг ӕппынӕдзух тох кӕны зындзинӕдтимӕ. Нӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ фӕзыны, уыдон кӕнӕ нӕ цардвӕндагӕй аиуварс кӕнӕм, кӕнӕ та сӕ сӕ бынаты ныууадзӕм. Чи куыд сӕрӕндӕр у, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны куысты мидӕг дӕр. Ныфсджынӕй сӕ сӕрты ахизӕм, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ нӕ хъыгдарын райдайынц. Уӕлдайдӕр та адӕймаг ӕнӕхинмӕ рӕстуд куы уа, уӕд, ӕмӕ уӕд дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг йӕ ӕмбулгӕ ракӕндзынӕ кӕнӕ та састы бынаты баззайдзынӕ. Ахӕм дӕнцӕг уын дзӕгъӕлы не рхастон, абон цы адӕмимӕ ныхас кӕндзыстӕм, уыдон ӕцӕгӕйдӕр царды мидӕг бирӕ зындзинӕдты сӕрты ахызтысты, уӕлдайдӕр та куысты. 13 азы дӕргъы цы театр ныммынӕг, уымӕ ныр ног комулӕфт бауагътой, чи зоны, ӕмӕ мӕ бамбӕрстат. Нӕ республикӕйы кӕддӕр хъуыстгонд бӕхты театр Нарты цалдӕр азы размӕ ногӕй архайын райдыдта. Ныр ӕнтыстджынӕй кусы, афтӕ ӕнтыстджынӕй, ӕмӕ ӕрӕджы театры артисттӕн радтой паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Ныртӕккӕ сфӕлдыстадон къорд архайы, цӕмӕй театр фӕстӕмӕ йӕ ном раздаха. Абон махмӕ не студимӕ саккаг кодтой цымыдисаг адӕм. Нӕ республикӕйы бӕхты театр Нарты-йы разамонӕг Сихъоты Тимур, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, бӕхты театры труппӕйы разамонӕг Халиты Мераб ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт артист Цхуырбаты Ролан. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕхсызгон мын у. Мӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕма райдыдтам, уӕд кӕд гӕнӕн ис, уӕд мауал мӕнӕ бакӕсӕм экранмӕ. Это было похоже на безумие. Без профессиональной труппы, без крыши над головой, без денег начинать работу над спектаклем. Но именно так и начиналось рождение театра «Нарты». Идея создания такого театра буквально витала в воздухе. Почему же нарты появились только сейчас? Вопрос мучительный. Однозначно на него не ответить. Ведь что такое культура? Это, по сути дела, сознание мира, акт творчества. У нас же она до поры до времени была ненужным украшением, просто превратилась во вспомогательный инструмент. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы кадртӕ хорз зонут. Рӕстӕг, рӕстӕджы сӕрты ахызтыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, федтам ӕй раздӕр куыд уыд, цы уыд, ӕмӕ афӕлгӕсыдыстӕм ыл, куыд уынӕм, афтӕмӕй. Зын рӕстӕджытӕ баййӕфта бӕхты театр, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, Тимур, дӕуӕй райдайӕм, мӕн ацы кадртӕ куы федтай, уӕд дӕ зӕрдӕ цы балӕууыди? Дӕсмӕ ссӕдз азы рацыд мӕ, афтӕ зӕгъӕнимӕ та раст цыма райдайӕнӕй райдыдтам. Тыххӕй мӕ йӕ райгуырдӕй абонмӕ тынг зын уавӕрты куыста, уӕззау уавӕрты куыста, тухӕнтӕгӕнгӕ гуырди театр. Мӕ не зон, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъысмӕт ахӕм у бӕхты театрӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йӕ гаччы сбаддзӕн. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, 10 ӕмӕ 20 азы уый гыццыл нӕу. Йӕ райдайӕнӕй абонмӕ тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, артисттӕ куыстой театры. Бирӕтӕ дзы нӕ фарсмӕ нал сты, хъыгагӕн. Фӕлӕ абон театры чи кусы, уыдон цӕуынц кӕронмӕ. Цыфӕнды зын уавӕрты кӕд кусынц, уӕддӕр сыл уды фидар ис, стӕй сӕ куыст уарзынц ӕмӕ цӕуынц кӕронмӕ. Мӕнӕ кӕмӕ бакастыстӕм, уыцы скъуыддзаг дӕр ууыл дзурӕг у мӕ Дзиуаты Анатоли тынг бирӕ скодта. Тынг бирӕ скодта, афтӕ зӕгъӕн и, цы бӕстӕм бацыд, уыцы бӕсты хорзӕхӕй уӕд. Ӕмӕ мӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕджы ӕнцон нӕ уыди. Тыххӕй ма уыцы киномӕ кӕронмӕ куы бакӕсӕм, ӕмӕ кӕй скодтой, уӕд ӕй бамбардзыстӕм, уӕддӕр ахӕм ӕнцон ӕнцон рӕстӕджытӕ нӕ уыд театрӕн. Фӕлӕ хызтысты, уыцы зындзинӕдты сӕрты хызтысты, ӕмӕ абоны онг дӕр афтӕ. Ӕцӕгӕн йӕ хъысмӕт. Ома абоны онг дӕр зындзинӕдты сӕрты Хизӕм уыд, куыд зонынц, адӕм дӕр ӕй зонынц, театрӕн ӕнцон куы уыдаид, уӕд алы азы спектакльтӕ лӕвӕрдтаид. Артист цӕмӕн райгуыры, цӕмӕй спектакльтӕ дӕтта. Мах фарон 6 спектакль радтам. Афтӕ зӕгъӕнимӕ къахдзӕф скодтам. Ӕрдарддӕр дӕр бӕрӕг уыдзӕн. Абон дӕр нӕ фӕнды нӕ аивад ӕвдисын, фӕлӕ алцыдӕр аразгӕ у уавӕртӕй. Ӕмӕ нӕ уавӕртӕ куы фӕхуыздӕр уой, ӕрдз йӕ кӕнон кӕны, ӕмӕ цалынмӕ уыцы хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ уа ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕ ныртӕккӕ нын аразынц мӕ хицауадӕн бузныг, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, нӕ министрӕн, стӕй ма нӕ алыварс цы адӕм ӕрбамбырд и, кӕмдӕр не рдхӕрдтӕ, кӕмдӕр нӕ хорз зонгӕтӕ, театр чи уарзы, чи йӕм бӕллы, уыдоны руаджы абон къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Ма кӕд фӕрӕстмӕ уаид нӕ куыст. Мамӕ бахатыр кӕн, дӕ бон хъысмӕты кой скодтай, зӕгъгӕ, уый дам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъысмӕт у афтӕ зындзинӕдты сӕрты хизын. Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕсы? О, да. Нӕ дӕр афтӕ у. Раздӕр дӕр дзы уыдис йӕхи зындзинӕдтӕ. Мӕ бонӕй-бонмӕ уыцы зындзинӕдтӕ, уыцы уӕззау уавӕр къаддӕрӕй-къаддӕр нӕ кӕны, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕрӕй-фылдӕр. Бирӕ, бирӕ гыццыл Лыстӕг хъуыддӕгтӕ дзы бирӕ нӕ, ома цӕмӕй аразгӕ сты, уый. Ома, куыд зонын, афтӕмӕй ма бӕхты театры кӕдфӕнды дӕр уыд бирӕ цымыдисаг цаутӕ. Куыд алы театры дӕр, афтӕ алы бынаты дӕр мӕ мамӕ фӕнды, уӕд уый тыххӕй дӕр зӕгъын. Ома, иу рӕстӕг ма дзы уыдис афтӕ дӕр, ӕмӕ Дзиуаты Анатоли ма дзы куы куыста, уӕд афтӕ ӕрцыд, уый дӕр кинонывмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, ӕмӕ дзы бӕхтӕ иууылдӕр амардысты, нӕ? Ахӕм хабар дӕр дзы уыд. Уый та Ерманы мӕ зӕрдыл ӕрбалӕуд, ома ныртӕккӕ дӕр ӕрӕджы уӕм ног бӕхтӕ фӕзынди, балхӕдтат нӕ, куыд зонын, афтӕмӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды уый тыххӕй дӕр бафӕрсын. Зилын сӕм зын у, ӕнцон у, стӕй куыд? Гӕнӕнтӕ сын бирӕ хъӕуы, уавӕртӕ дӕр сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рӕстӕг куыд цӕуы размӕ, афтӕмӕй. Хуыздӕр кӕнынц ӕви взӕр? Хуыцауӕн табу хуыздӕр. Ныртӕккӕ нын цы бӕхтӕ ис, ныртӕккӕ нын цы бӕхтӕ балӕвар кодтой, нӕ цыбырдзырдӕй афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ Тимур? О, да. Цы бӕхтӕ нын балӕвар кодтой, уыдон сты иуылдӕр ӕрыгон бӕхтӕ. Ӕмӕ Бӕхтӕн хорз уавӕртӕ и. Тынг. Адӕмӕн дӕр ахӕм уавӕртӕ куы скӕниккой, уӕд хорз уаид. Уӕд кусмӕ, кусмӕ дӕ куыстӕй чи бафсаддзӕни? Тимур, ты та куыд хъуыды кӕныс? Алцӕмӕн дӕр йӕхи афони. Ермана, ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр зӕронд кӕнынц, сӕ бон рынчын дӕр у, ӕрбӕх дӕр афтӕ у. Зылдӕм куы уа, уӕд кусы. Зонут ӕй, бӕхты театры дӕр уымӕн хуыйны сӕйраг артист бӕхты театр у бӕх. Фӕлӕ йӕ бынтон афтӕ дӕр куы зӕгъӕм, бӕх у, бӕх, бӕх дӕр адӕймагӕй аразгӕ у. Мӕнӕ Мераб, зӕгъӕм, барджытӕн сӕ разамонӕг у алы бон кусынц, алы бон райс, иуӕй хатт райсомӕй дӕр, изӕрӕй дӕр вӕййы. Нӕхи спектакльмӕ куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд бон дыууӕ хатты кусӕм. Ӕмӕ у зын куыст. Лӕг дзы йӕхи цӕвгӕ дӕр ныккӕны, лӕг дзы фӕллайгӕ дӕр уӕдӕ куыннӕ бакӕны. Хъару йын хъӕуы, ныфс ын хъӕуы уыцы куыстӕн. Бирӕтӕ нӕ, бирӕтӕн сӕ бон нӕ бауыдзӕн театры кусын ӕмӕ ацӕуынц, ӕрбацӕуынц нӕм, афтӕ сӕм фӕкӕсы мӕ сӕ бон бауыдзӕн, алчидӕр йӕхи уыны артистӕй, зрительтӕ мӕнӕ куыд рацӕуынц рӕсугъд хабӕртты, фӕлӕ цӕй сӕрты ахизын хъӕуы, уый уымӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд. Сӕ бон. Ома дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын элементтӕ дӕр кӕнын хъӕуы, уӕд адӕймаг дзы йӕхи дӕр бӕхимӕ куы архайай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзы бирӕ. Бирӕ арӕх цӕвгӕ дӕр ныккӕнынц, арӕх бӕх йӕ къах бакъуырын дӕр йӕ бон у, удыгас у. Хуымӕтӕг фосмӕ йӕ къах дӕр бакъуырдзӕн, ма артист дӕр йӕхи ныццӕвдзӕн, уымӕн алы бон. Алы бон дӕр тӕссаг у уымӕй. Фӕлӕ артистӕй дӕр, адӕймагӕй дӕр аразгӕ у, нӕ? Уыцы зонындзинӕдтӕ йӕм куы фӕзынынц, уӕд, уӕд бӕхы дӕр ахуыр кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ Мирабон лыстӕгдӕр хабӕрттӕ ракӕндзӕн уыцы хъуыддаджы фӕдыл, фӕлӕ дзы удгом дӕр дзы хъӕуы, мӕнӕ уырыссагау характер кӕй фӕхонынц, нӕ, ӕнӕ уымӕй куыд, уыцы хабӕртты сӕрты ахизын хъӕуы. Тимур, мӕрдӕбон ма загътай, зӕгъгӕ, дам, ома мӕхӕдӕг дӕр ма куыд загътон, афтӕмӕй зындзинӕдты сӕрты дзы хизын хъӕуы, фӕлӕ мӕм ахӕм фарста дӕр ма фӕзындис. Артист мӕнӕ куы рацӕуы ӕмӕ куы февзары, цавӕр театрмӕ бацӕуа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чидӕртӕ фӕзонынц, ацӕудзӕн йӕ дыгурон театрмӕ, йӕ ирон театрмӕ, йӕ уырыссаг театрмӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм афтӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, рауагъдон дӕн, фӕдӕн театралон факультетмӕ, мӕ фӕнды ацӕуын, мӕ фӕндаг ссарын, кӕдӕм ацӕуон, куыд ӕй хъуамӕ бамбара, гъер мӕнӕ ӕрыгон адӕймаг, кӕдӕм ӕй ацӕуын хъӕуы, уый алкӕдӕм дӕр ӕй бацӕуын хъӕуы, алы ран дӕр йӕхи бафӕлварын хъӕуы. Алы театрмӕ дӕр, цӕмӕй йӕ бам, мӕнӕ хай мӕ бынат у. Ну, нӕ зонын, рӕсугъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, театртӕм дӕр бацӕуын хъӕуы алкӕмӕн алыхуызон. Иутӕ фыццаг къахдзӕфӕй дӕр ссарынц сӕхи сӕ куысты мидӕг. Чидӕртӕ та, кӕмӕндӕр та рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй йӕ бамбара, кӕм у йӕ бынат. Ахӕмтӕ дӕр нӕм вӕййы, мӕ драмон театр акуыста, мӕ рбацыди мӕ Хуыцау загъта, мӕнӕ ай дӕ бынат у, зӕгъгӕ. Мӕнӕ нӕм рыгон чызджытӕ дӕр ис, раджы чи фӕци нӕхимӕ нӕ университет ӕмӕ махмӕ райдыдтой кусын. Бирӕ, бирӕ, бирӕтӕн рӕстӕг фӕхъӕуы. Мӕнӕ Мераб сын ратты рӕстӕг, ахуыр сӕ кӕны, лӕмбынӕг сӕм ӕркӕсы. Фӕстӕ цасдӕр рӕстӕг рацӕуынмӕ, уӕд амбырд вӕййӕм ӕмӕ фӕзӕгъы, амӕй рауайдзӕн, кӕнӕ та ацы адӕймагӕн йӕ бон нӕ бауыдзӕн, зӕгъгӕ. Ну, уый уын йӕхӕдӕг, уый уын йӕхӕдӕг хуыздӕр радзурдзӕн, бирӕ азты кусы, стӕй бирӕ зындзинӕдты сӕрты ацыди циркы дӕр, театры дӕр. Мӕ уымӕ Уымӕ кӕд йӕхӕдӕг гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ бӕлвырддӕр радзур, уӕд дӕхӕдӕг цавӕр уыдон та уыд, куыд равзары артист йӕхи, афтӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Заргӕ бирӕ адӕймаг йӕ иу бакастӕй дӕр бӕрӕг вӕййы, ай мӕнӕ уый у, ай бӕхылбадӕг уыдзӕн, ай кафӕг уыдзӕн, уый ӕндӕр хабары мидӕг. Ер бӕхылбадӕг иу мӕймӕ куы ницы равдиса, хотя бы саргъы куы нӕ сбада, уый уже Зындӕр, зындӕр сахуыр кӕнын арсы дӕр и, фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм кӕстӕртӕй мӕ зын у семӕ. Фыццагдӕр афтӕ фӕрсынц, мӕ мын цы фидут? Ды уал сахуыр кӕ, Мӕстӕй дзур, фӕлӕ уыцы рӕстӕг дӕр афтӕ у, цард дӕр афтӕ у. Не ххӕссынц. Мӕ алы кӕстӕр дӕр ӕртӕккӕйы рӕстӕджы фыццаджыдӕр ӕхцайы кой. Ер нӕм ис кӕстӕртӕ, кӕцытӕ Фӕрсгӕ дӕр нӕ кодтой, цас мын фиддзыстут. Мӕн сӕ зӕрдӕйы мын дыууӕ чызг нӕм и, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Дыууӕ ӕмбаймӕ куыст ацыдысты. Трюктӕ дӕр кӕнынц. Ирахӕмтӕй ӕрдӕгазмӕ дӕр саргъы не сбаддзӕн. Уый адӕймагмӕ гӕсгӕ у. Кӕмӕн нӕ цӕуы, уый ӕндӕр бынат агуры, бакӕсы. Бирӕтӕ ӕрбацыдысты, бакӕсынц, куы фенын чидӕр рахауд, бӕх фӕкалд. Уӕд разилынц мӕ нӕ дзургӕ ацӕуынц, ай мӕн нӕу. Ӕрӕусы раздӕр ӕндӕр молодежь уыди, раздӕр мӕнӕ фанаттӕ. Ӕндӕр цӕстӕнгас сӕм ӕвӕццӕгӕн куыстмӕ. Фанаттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ уыдысты. Мӕнӕ сбадон бӕхыл, мӕнӕ зрителмӕ рацӕуын. Ӕхца дӕр систой цыдӕр сомтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ныр та ӕндӕргъуызон у, ныр зындӕр у кӕстӕртимӕ. Роланды дӕр афтӕ хъуыды кӕны? Куыст та зын куыст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн и асӕттай мӕ ууыл фӕци дӕ карьерӕ дӕр, дӕ куыст дӕр, бӕхы куыст афтӕ у. Мӕ чи рбацӕуй, хъуыды кӕн, ама хъӕумӕ ам куы ныссахъхъатон, ам уыцы хабӕрттӕ дзы ис. Фӕлӕ нӕм уӕддӕр ирон адӕм фидар зӕрдӕтӕй Разыны дзы ахӕм Мастер сӕ ӕвӕццӕгӕн Тимур тӕккӕ ацы кӕнӕ хцайы фӕрстӕй, кӕнӕ истӕмӕй сӕ Германы афтӕ зӕгъӕм, ӕрбасайӕм нӕ, уый раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ арӕх фӕхъуыды кӕнӕм, нӕ ӕрыгон фӕсивӕд театрмӕ куыд ӕрбаввахс кӕнӕм, нӕ театрмӕ, нӕ? Афтӕ рауад мӕ ирон театры дӕр акуыстон, ансамбль дӕр акуыстон, алы рӕтты акуыстон мӕ алы ран дӕр алыгъуызон у куыст ӕрывӕрд, фӕлӕ артист хъӕздыг никуы уыди. Никуы уыди. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Мираб куыд загъта, фанат, фанатик хъуамӕ уа, ӕрра хъуамӕ уа йӕ куысты мидӕг. Уый тыххӕй мӕ мызд, ну, 5000 фылдӕр, 5000 къаддӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ бӕхты театрӕн йӕ куыст физикон ӕгъдауӕй уӕззау у. Йӕхи дзы цӕвгӕ дӕр арӕх кӕны, больницӕтӕм дӕр Хуыцау бахизӕд нӕ, фӕлӕ арӕх хауӕм уый тыххӕй мӕ арӕхсгӕ кӕй нӕ кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ. Уый бӕх у, йӕ бон фӕтӕрсын дӕр у, йӕ бон ӕмӕ о, ӕмӕ йӕ спецификӕ ахӕм у, нӕ? Ӕмӕ Герман ма афтӕ кӕсы мӕ уыцы куысты, уӕддӕр мыст хъуамӕ гыццыл забон мӕ къах куы ныццӕвон, бӕхӕй куы рахауон, уӕд мӕ мызд ратдзынӕн больницӕйы. Мӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ, нӕ? Уый тыххӕй мӕ театрӕн дӕр тӕккӕ уыйбӕрц уавӕртӕ абон кусгӕ куы кӕниккам, спектакльтӕ куы дӕттиккам, алы бон нӕм ӕхца куы цӕуид нӕ спектакльтӕй, уӕд нӕ уавӕр хуыздӕр уаид. Фӕлӕ Ӕрфарон хсӕз спектаклы радтам ӕмӕ ӕрлӕууыдыстӕм. Нӕ хъӕмзымӕг фӕбадтыстӕм, нӕ бӕхтӕ фӕлӕууыдысты, мӕнӕ ацы низы аххосӕй дӕр нӕ, стӕй къӕвдатӕ, зымӕг нӕ, нӕ бон кусын нӕу ног бӕхтӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон, ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фӕлӕуу бӕх. Бахатыр кӕ, Тимур, цӕмӕй дӕ ныхас ма фероха. Дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕныстӕм нӕ цымыдисаг ныхас цыбыр рекламӕйы фӕстӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Мах нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕм ныр та нӕ студимӕ саккаг кодтой ӕрыгон артисткӕтӕ Бӕхты театры. Уый Махъоты Тамара, стӕй Келойты Майя. Ой, зӕрхорз бузныг кӕнӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Тимур, ӕрыгӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыбӕл кӕнынц бӕхты театрмӕ, мардӕбон куыд загътам, кӕд уыйас мызд нӕу, кӕд ма бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ уӕддӕр цӕуынц. Цӕмӕ гӕсгӕ? Ахуыр кодтон аивады факультетты университетты ӕмӕ куыст агурын хъуыди. Мӕ зӕгъын, бацӕуон, бӕхты театрмӕ бакӕсон. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодтон, сӕ куыст цы у бӕхты театры артисттӕн, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон. Мӕ зӕгъын, бацӕуон, бакӕсон. Ӕмӕ йӕ куы федтон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ мӕхицӕн загътон, ӕз хъуамӕ ам кусон. Мӕ мӕнӕ ме рабӕн бузныг, сахуыр нӕ кодта. Мӕ Тимур нӕ райста куыстмӕ. Мӕ кусӕм дзӕбӕхӕй. Райста Мираб нысал. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕззикӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ? Мӕ фылдӕр цы бӕхтӕм гӕсгӕ, ома мӕнӕ цы элементтӕ дзы фӕкӕнынц, цы зын элементтӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕви дын? Ӕвӕдзы бӕхтӕ дӕр ӕмӕ адӕм дӕр. Адӕм атмосферӕ, театры атмосферӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уды бахауд. Афтӕмӕй райдыдтай кусын. Майӕ уыд ды та? Ӕз дзы рагӕй кусын. Ома, ныр радзур дӕуӕн та куыд у, мӕнӕ ӕрыгӕттӕ цӕуынц, дӕхӕдӕг та дӕхӕдӕг куыд загътай ӕртӕккӕ, ома рагӕй дзы кусын ӕмӕ ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕмӕ ӕз дӕр сӕ бирӕ уарзын, мӕ бон нӕу ацӕуын, мӕ пенсимӕ дӕр не рвитынц. Дӕр ног чызджытӕ ахуыр кӕнӕм. Пенсимӕ бирӕты не рвитӕм. Ахуыр сӕ кӕнӕм, фӕлӕ Ӕз дӕр ма уарзын мӕ бадын. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ зӕгъ, ома ныр дӕ бон пенсийы кой скодтай, зӕгъгӕ, уый та цӕмӕ гӕсгӕ загътай? Раджы ацӕуынц ахӕм бынатӕй адӕм пенсимӕ? О, 15 азы. 15 азы фӕстӕ хъуамӕ, 15 азы фӕстӕ Ерманы цирчы чи кусы, стӕй мӕнӕ бӕхтимӕ чи кусы, уыдон 15 азы фӕстӕ. Кафджытӕ фондзмӕ ссӕдз азы, йе цирчы кусджытӕ 15 азы. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕ кӕцыдӕр рӕстӕг уыцы рӕстӕг фӕфылдӕр кодтой. Ӕмӕ абон тынг бирӕ адӕм театры баззад, кӕцытӕн сӕ бон пенсимӕ ацӕуын нӕу. Фӕтох кодтой, мӕ размӕ дӕр тох кодтой, ӕрыз ӕрбацыдтӕн, ӕрдӕр та тох кӕнӕм, цӕмӕй адӕм афойнадыл пенсимӕ цӕуой. Ӕрнӕм дзы ахӕмтӕ имӕ афтӕ зӕгъӕнимӕ цы карӕтты сты. Тынг афтӕ зӕгъӕнимӕ афонмӕ дӕр хъуамӕ ацыдаиккой, фӕлӕ кусынц мӕгуыр сӕ боны дӕ цы кӕной. Мӕ адӕймаг Хуыцау бахизӕд бӕхӕй куы рахауа. Уӕд мӕн не сбадын кӕндзыс. Бадын мӕн скӕндзыс, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй та, цӕмӕй адӕм ома пенсимӕ, зӕгъгӕ, афойнадыл цой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы, цӕмӕй ӕрыгӕтты фылдӕр цӕуой нӕ театрмӕ. Ӕрыгӕтты хъуыддаг ӕрыгӕттыл нӕу. Уым закъӕтты, закъӕтты ахӕм пункттӕ и, кӕцытӕм ӕркӕсын хъӕуы. Ӕртӕккӕ мӕнӕ юристтӕ нӕм и, ӕмӕ нын ӕххуыс кӕнынц сӕрмагондӕй мӕнӕ Гацалты Руслан, стӕй нӕхимӕ дӕр юрист фӕзынди, кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй уыцы хъуыддаг вӕййы афтӕ ӕмӕ пенсийы фӕзы дӕр базза. Адӕймагӕн йӕ бон кусын куы уа, ма уӕд цӕуыннӕ хъуамӕ куса. Ӕрыгон фӕсивӕд дӕр дзы хъуамӕ уа, хистӕр фӕлтӕр дӕр дзы хъуамӕ уа театр, уӕдӕ сын чи амондзӕн ӕрыгӕттӕн, нӕ? Фӕлӕ йӕ адӕймаг хъуамӕ зона, ӕз абон куыстмӕ адӕймаджы куы хонон, уӕд йӕ мызды хабар дӕр хъуамӕ зона, нӕ? Йӕ бинонты цӕмӕй хӕсдзӕн? Стӕй йӕ хъуамӕ зона, пенсимӕ ацӕудзӕн искуы, уый тыххӕй мӕ зын куыст у. Зӕронды бонтӕм трюктӕ нӕ кӕндзынӕ, зӕронды бонтӕм дӕ синтӕ нӕ сӕтдзынӕ, дӕ къӕхтӕ нӕ сӕтдзынӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг фарста у. Мӕнӕ Майӕйы тыххӕй ма зӕгъдзынӕн, ӕхсызгон ын куыннӕ у, тынг ӕрыгон артисттӕй кӕй схуыдтай. Майӕ райдыдта Дзиуаты Толиккимӕ йӕ студи. Дзиуаты Толик код студи байгом кодта Бӕхты театры уӕртӕ аивӕдты училищӕйы ӕмӕ уыцы студийӕ уымӕй. Ма дзы ис театры кӕцыдӕр рдӕг дзы Бодровимӕ зӕйы бынмӕ бахаудысты, йемӕ чи ахуыр кодтой, фӕлӕ Майя фӕци уыцы факультет. Майя, ӕмуд уыцы хабӕрттӕ куы ӕрхъуыды кӕнай, уӕд фыццаджыдӕр дын цӕстытыл сауа Ерманы Дзиуаты Анатолиимӕ кусгӕйӕ. Ныртӕккӕ та кусин Хъоты Тимуримӕ, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди куысты мидӕг? Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд. Уацы чи хъуыды кӕны? Ага, йе 4 азы фӕахуыр кодта ӕмӕ зындон кӕд фӕуыдзысты 4 азы, фӕлӕ тынг тагъд атахтысты. Уый тыххӕй уыди, мӕнӕ бӕхтӕм куы цыдыстӕм, уырдӕм дзы куы бацыдыстӕм, уӕд тынг рӕстӕг тынг тӕхы йодонимӕ, бӕхтимӕ тынг. Кусгӕ та куыстам, спектаклтӕ дӕр нӕм тынг уыди. Ерна выпускной спектакль Гамлет уыди махӕн. Ома, уӕд рӕстӕджы спектакльты кой куы кӕнӕм, уӕд хъодыгонд зӕд ӕмӕ Гамлет, Уӕд бирӕ дӕр уыди, уый адӕм дӕр бирӕ уыди, мӕ лӕвӕрдтам ир. Ӕрӕджы та сӕвӕрдтат мӕнӕ Къостайы сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон хӕхбӕсты нӕ куыд зонын, афтӕмӕй. Уый дӕр мӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр тынг бирӕ адӕм дзы уыди. Мӕнӕ ӕрдӕр ӕвдисӕм нӕ экранты уыцы куыд уыди, уыимӕ. Раст зӕгъгӕ, тынг цымыдисаг уыд Тимур бацархай. Уӕд фыццаг хатт дзы федтон мӕнӕ ӕрыгон Тамара, дӕу дӕр дзы федтон, уӕд фыццаг хатт ӕмӕ раст зӕгъгӕ, фӕдис кодтон, ахӕм зын элементтӕ куыд кӕнут, уыимӕ радзур ма, куыд архайдтай уыдонимӕ та? Нӕ тарсты фыццаг рӕстӕг раст зӕгъ. Тӕрсынмӕ нал ӕвдӕлы, трюктӕ куы кӕнай, уӕд. Архайдтам, ахуыр кодтам, бирӕ цыдӕртӕ ныр дӕр нӕма уайы, ныр дӕр ма ахуыр кӕнӕм, нӕхиуыл кусӕм. Зын уыди, мӕ ныр дӕр зын у, фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауайдзӕн. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ режиссертӕн бабар кӕнӕм ӕмӕ нын равдисой, куыд ацыди спектакль, ома скъуыддзаг нын равдисой уыцы спектакле, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Hey, нӕртон чызг! Ой, дын чызг! Ирон лӕппутӕ! Ирон лӕппутӕ! Кӕс-ма йӕм, кӕс! Эй! Федтам уыдон уыцы скъуыддзаг дӕр. Гъер хъыгагӕн, мӕнӕ фынддӕсӕм октябры хъавдыстӕм. Зӕгъын, ног бӕхтӕ дӕр бафӕлварӕм, Мерабимӕ хъуыдытӕ кодтам, ахуыр сӕ нӕ кодтам. Мӕнӕ ацы низ пандемийӕ куы уыди, уӕд бирӕ фӕлӕууыдысты. Артисттӕ дӕр нӕ цыд, нӕ куыстой, бӕхтӕ дӕр нӕ куыстой. Ӕмӕ сыл нӕ зӕрдӕ рысти. Ӕмӕ мӕнӕ цасдӕр рӕстӕг хурбӕттӕг фӕкодта, уӕд сыл райдыдтам кусын алы бонмӕ. Хъуыды кодтам октябры, фынддӕсӕм октябры ӕртӕ спектаклы, фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕммӕ, зӕгъын, спектакльтӕ радтам, фӕлӕ та уыцы хъуыддаджы дӕр нӕ баст стӕм. Уый тыххӕй мӕ нын артисттӕ нӕ фаг кӕны, нӕ штаттӕ сты тынг къуындӕг ӕмӕ Ирон театр уыцы рӕстӕг, цы рӕстӕг хъавдыстӕм спектакльтӕ раттын, уыцы рӕстӕг Ирон театр цӕуы Грознамӕ фестивальмӕ. Ӕмӕ нӕм дзы фондзӕй сты Ирон театрӕй. Дӕсӕй уыдысты университетӕй, аивӕдты факультетӕй, дӕсӕй колледжӕй, кафджытӕй. Ӕмӕ нын дзы ницы рауади. Гъер нӕхимӕ куы уаиккой уыцы адӕм, бирӕ дӕр нӕ нӕ хъӕуы, иу 15, 20, уый тыххӕй ма йер кӕд ирон театры спектакльты дӕс ӕмӕ ссӕдз кӕнӕ уымӕй фылдӕр ралӕууынц нӕ уыцы къуындӕг сценӕйы, ӕмӕ сын уӕддӕр адӕм нӕ фаг кӕны, уӕд мах стадионтыл куыстам. Мах мӕнӕ май зоны Тегеран дӕр уыдыстӕм нӕ мин, мин, дӕсгай, ссӕдзгай минтӕ ахӕм стадионты куыстам. Ӕмӕ нӕ цӕмӕй уыцы стадион нӕ кусӕн бынат байдзаг кӕнӕм адӕмӕй, историкон спектакль куы вӕрӕм, нӕ, допустим, мӕнӕ Къостайы дӕр тынг бирӕ змӕлд уыди. Уӕд нӕ адӕм хъӕуы, артисттӕ нӕ хъӕуы, нӕ нын фаг кӕнынц. 20 артисты цы у ахӕм театрӕн? 20 артисты. Ӕмӕ уыцы курдиат дӕр нӕм ис, цӕмӕй нӕм мӕнӕ фӕкӕсой уымӕй дӕр иу 15 20 артисты, уый тыххӕй ма спектакльтӕ зын ӕвӕрӕн сты. Бӕргӕ кусиккам, план дӕр ныл ӕвӕрд и, зрители план дӕр, хцайы фӕрӕзтӕ дӕр хъуамӕ кусӕм, цӕмӕй цӕрӕнбонты кургӕ ма кӕнӕм. Мах абон хца кусиккам, уӕд нӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, спектакльтӕн дӕр кусиккам ӕвӕрынмӕ. Фӕлӕ 10 мӕ 20 азы мӕ та мӕнӕ цымӕ ногӕй афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ размӕ дӕр куыстой Гӕлӕуты Асланы рӕстӕг дӕр, Франциты йедты уыдысты, ӕмӕ уӕддӕр зын уыдысты рӕстӕджытӕ. Бузныг уын ӕд абон мӕнӕ бӕхдон дӕр сарӕзтой, бирӕ цыдӕртӕ сӕ къухы бафтыд. Фӕлӕ уыцы театрӕн цӕмӕй куыд ӕмбӕла, афтӕ куса, уымӕн уый фаг нӕу. Ома, куыд зонын, афтӕмӕй Тимур ныртӕккӕ зӕрдиагӕй райсиккат ухимӕ ӕрыгон артисттӕ? Афӕлвариккам сӕ. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, тынг гыццыл мызд у. Уыцы куыстӕн мызд гыццыл у. Пенсимӕ ацӕуын сӕ бон нӕу. Ирдӕм адӕймаг куы рбацӕуа, ӕрыгон фӕсивӕдтӕм куы цӕуой, уӕд Мераб раст загъта, уӕддӕр фӕрсынц, кӕмдӕр цыдӕр рӕстӕг афӕдз рацӕудзӕн, дыууӕ рацӕудзӕн, чи мой скӕндзӕн, чи хъуыддаг бакӕндзӕн, мӕ бинонтӕ хӕссын хъӕуы, нӕ? Бинонтӕй нӕ хъӕуы хӕссын, цӕмӕй йӕ хӕсдзӕн. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, райсом йӕ къах куы ныццӕва, бӕхӕй куы рахауа, йӕ син куы асӕтта, уӕд ӕй дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Мӕ зӕгъӕм, чидӕр бахатыр театралон факультет нӕ фӕци, нӕ, афтӕмӕй йӕ фӕнды театрмӕ бацӕуын. Ис гӕнӕн? Куыд уый зонут, ер вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймагӕн, артистӕн театры кусӕг уа, кӕфтыты ансамблы, уӕддӕр дзы уынд дӕр хъуамӕ уа ӕмӕ конд дӕр, нӕ? Ӕртӕккӕ мах уынгӕй куы райдайӕм исын адӕмы, кӕцытӕ кафгӕ дӕр никуы кодтой, нӕ? Мӕнӕ университет чи фӕци, зӕгъӕм, Тома, Диана, уыдон Уалты Гивиимӕ хъамайӕ дӕр хӕцыдысты, кафгӕ дӕр дзы кодтой, нӕ? Уӕддӕр сӕм цыдӕр бындур, бындур дзы вӕрд ӕрцыди. Ермайы хъӕуы бӕхыл сахуыр кӕнын, нӕ? Ӕмӕ уыдзӕн цӕттӕ. Фӕлӕ йӕ кафын ахуыр дӕр куы хъӕуа, хӕцӕнгарзимӕ дӕр ӕй хъӕуа ахуыр кӕнын, бӕхыл дӕр ӕй хъӕуа, уӕд уӕддӕр паддзахадон театр у. Ӕмӕ нын уыцы хабар сӕйраг у. Уӕддӕр ын хъуамӕ кӕнӕ кӕд ахуыр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ кӕфтыты ансамблы ӕртӕ-цыппар азы чи акафыд, уымӕн ӕвӕрд у йӕ конд дӕр, Афтӕмӕй нын гыццыл рӕстӕг хъӕудзӕн, цӕмӕй йӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Майя, ӕмӕ мӕнӕ уыцы рӕстӕджы кой куы кӕнӕм, ӕмӕ нӕ Дзиуаты Анатолий ма куы уыд, уӕддӕр афтӕ истой, ӕмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй театралон факультет фӕуа, йе мкӕнод, бындурӕм уыд. Уӕд афтиддӕр ахуырмӕ сӕмбырд кодтой адӕммӕ, уыдон райстой, мӕ уыдонимӕ куыстой, мӕ стӕй райдыдтам спектакльтӕ вӕрын нӕхимӕ, махимӕ. Ер уӕд театрӕн йӕ уавӕр хуыздӕр уыди. Советон Цӕдисы рӕстӕг ӕхца дӕр уыди, уӕд фыццаг хатт кодтой театр Ирыстоны ма уыди цымыдисаг. Алчи дӕр ӕххуыс кодта, колхозтӕ ӕххуыс кодтой, мӕнӕ бизнесментӕ кӕй хонӕм, ну уӕд къаддӕр уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ паддзахад дӕр ӕххуыс кодта ӕмӕ дзы уыди ӕртӕ къорды. Уыди дзы кафджыты къорд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдысты профессионалон кафджытӕ, уыди дзы артистты драмон театры къорд, профессионалтӕ, Щукинскийты йедтӕ чи фесты, уӕртӕ сӕ зонӕм, чи дзы уыди, уӕд, ӕмӕ барджыты къорд. 100 адӕймаг дзы уыди, сӕдӕйӕ фылдӕр артисттӕ. Махӕм Дӕсымӕ 20 бӕхы. Стӕй сӕ уавӕртӕ дӕр ӕндӕртӕ уыдысты. Спектаклӕн ӕхца дӕр уыди, уӕд постановочнитӕ дӕр мӕнӕ кӕй хонынц, ахӕм ӕхцатӕ дӕр лӕвӕрдтой. Ӕртӕккӕ цы бакусай, уымӕй спектакль сывӕр. Афтӕ уай, нӕ? Ӕмӕ махӕн мӕнӕ Къоста куы вӕрдтам, уӕд Хуыцауӕн табу мӕгуыр адӕмы тыххӕй уыди. Ӕмӕ-иу арвыстон лӕппуты клубтыл. Мӕ-иу зӕронд цухъатӕ зӕронд цухъатӕ сымбырд кодтам скъуыдтӕ, фӕлӕ уыдысты махӕн хорз. Уый тыххӕй мӕ мӕгуыр адӕм тыххӕй не вӕрӕм спектакль. Уый нӕ фервӕзын кодта. Мӕнӕ бӕрӕгбон хӕхбӕсты, зӕгъгӕ, ацы аз ма йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Бӕрӕгбон хӕхбӕстӕм мауал ӕнхъӕлмӕ кӕсут, загътон ын Нӕ артисттӕ алы рӕттӕй ӕмбырд кӕнӕм. Ног спектакль мӕнӕ ацы аз хъавыдыстӕм юбилей скӕнын. 20 аз цӕуы театрыл, ӕмӕ нӕм уыцы хъуыдытӕ уыди, юбилеймӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи, фӕлӕ нӕ низ нӕ бауагъта. Тынг нӕ фӕнды, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй театрӕн радтой Дзиуаты Анатолийы ном. Уомӕ бӕллӕм ӕмӕ бацархайдзыстӕм, уый курӕг уыдзыстӕм нӕ хицауад дӕр, цӕмӕй йын Дзиуаты Анатолийы ном радтой, уый тыххӕй ӕмӕ уый руаджы райгуырди ацы театр Ирыстоны. Ӕмӕ нын кӕд рауайа юбилей скӕнын, кӕд ацы аз нӕ, уӕд ӕй уӕддӕр иннӕ аз скӕнын хъӕудзӕн. Ӕмӕ уыцы юбилей, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн фехъусын кӕндзыстӕм, театрӕн Толиккы ном кӕй радтам, уый. Бузныг. Бузныг. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй бахатыр нын кӕнут, нӕ рӕстӕг бынтон намон уыйас. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ӕхсызгон мын у, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, ацы театр ӕцӕгӕй дӕр афтӕ кӕй райдыдта кусын, уый бӕхты театр. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухты бантысӕд, стӕй Тимур куыд загътай, афтӕмӕй зындзинӕдты сӕрты уӕддӕр хизын хъӕуы. Гӕпп кӕндзыстӕм. Иу ныхасӕй. Бузныг, кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Бузныг сымах. Уазӕг Хуыцауы уазӕг фӕзӕгъынц. Абон нӕм нӕ студимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы саккаг кодтой Екатеринбурджы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ, бӕлвырддӕр та Екатеринбурджы фонд Центр содействия-йы разамонӕг Гӕбӕраты Андреймӕ Свердловскы Галаты Аслангирейы номыл ирон культурӕйы ӕхсӕнады сӕрдар Гаглойты Лианӕ. Уой изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Куыд зон, афтӕмӕй нӕм ӕрбацыдыстут бирӕ цымыдисаг хабӕрттимӕ, ома хъӕздыг ӕрмӕгимӕ нӕм ссыдыстут. Хъӕздыг ӕрмӕгимӕ, О, сӕйраг нысан Ирыстонмӕ цавӕр нысанимӕ ссыдыстут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Ну, нӕ фӕстаг архайд уыди мӕнӕ фарон сарӕзтам ам форум Ирыстоны. Нӕ хъӕппӕрисӕй сырӕзтис. Мӕ тынг ӕхсызгон хабар у, мӕ нӕ фӕси уымӕй дарддӕр ацыдис. Ӕмӕ ацы аз сарӕзтой Сухумы. Ӕмӕ сӕйраг организаци у Петербурджы аивӕдты институт. Ӕмӕ уыцы институт архайдта, махӕн дӕр фехъусын кодта, сымах дӕр, дам, стут куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр архайджытимӕ иумӕ. Куыд бындурвӕрӕг сты, мӕ уыцы хъуыддагӕн. Мӕ нӕ уырныдта, рауайдзӕнис уый тыххӕй ма ацы, ацы, ацы уавӕртӕ зонут ӕмӕ. Фӕлӕ рауадис, уӕддӕр рауадис. Мӕ стӕй сымбӕлдыстӕм мӕн ацы сентябры Ӕмӕ Абхазы рагӕйттӕм нӕ уыдыстӕм. Мӕ херын сӕг тынг нӕма еду, нӕма хӕлд у зыныджы уыцы хӕсты фӕстиуджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр рӕзы, уӕддӕр рӕзы. Мӕ нын тынг афтӕ кодтой, ома уыцы базадыл нӕ исӕм, куыд ӕмбӕлы афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр дам гӕнӕни хӕуинын арӕзтой. Ӕмӕ ауагътам концерт дӕр уыдис, конференция дӕр уыдис, архайджы хайад райстой канд сӕхӕдӕг абхазӕгтӕ нӕ, фӕлӕ Майкопӕй, Чечняйӕ, мӕнӕ Адӕмыхӕттытӕ дзы бирӕ уыди, нӕ бирӕ? Ой, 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 Мӕскуйӕ, Петербургӕй. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ ӕнгом кӕрӕдзи базыдтам, стӕй чи сӕмӕй цӕры, тынг хъӕуы ахӕм мадзалтӕ, сӕмӕй уӕддӕр Кавказы иумиаг еду. Иу нӕ кӕнынц, иумӕйаг нӕ кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, Андрей, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма ды дӕр зӕгъ, мӕнӕ цы ӕрмӕгимӕ ссыдыстут, уый уын у хъӕздыг, цымыдисаг, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ радзур ма нӕ бӕлвырддӕр, куыд зон, афтӕмӕй ма мӕн адӕмыхӕттыты кой скодтам, алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр дзы ис. Ӕмӕ бузныджы гӕххӕтты тыххӕй дӕр зӕгъут. О, уый тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм. Уыцы форумы ӕртиссӕдз адӕймаджы уыдис, кӕцытӕ рацыдысты сӕхи докладтимӕ ӕмӕ сӕхи ӕмбӕрстдзинӕдтимӕ. Ерын йӕ темӕ уыдис афтӕ уыцы форумӕн. Ӕз уырыссагау зӕгъдзӕнӕн, уымӕ ӕмӕ иуылдӕр ӕй иронау зын уыдзӕнис бамбарын кӕнын. Военная героическая тематика в этническом искусстве. Проблемы традиционной художественной культуры горских народов. Хауцы форумы мидӕг алы адӕймаг ӕмӕ алы ахуыргонд йӕхи культурӕ ӕмӕ йӕхи адӕмы ӕгъдӕуттӕ уӕлӕмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр ӕвдыста. Мӕ мах дӕр хӕуцы хъуыддагыл архайдтам. Уым уыдыстӕм Хуссар Ирыстонӕй, уым уыдыстӕм Цӕгат Ирыстонӕй ахуыргонд адӕм ӕмӕ куыд равдыстой Абхазы газеттӕ, телевидение, нӕхи тынг хорз равдыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ адӕм уыдысты уым ӕмӕ Ерын алчидӕр нардтӕм сӕхи ппары, алчидӕр алантӕм сӕхи ппары. Ӕмӕ иуылдӕр хӕуи кой кодтой, мах там алантӕ стӕм, мах там нардтӕ стӕм. Ну, мӕ мах афтӕ ерын худгӕ уыди, ӕви нӕ худгӕ уыди, фӕлӕ бафарстонцӕ, мӕ дӕ хорзӕхӕй дӕ бон у мӕ мын искӕцы нӕртон зарӕг уе взагыл 100 азы раз кӕцы уыдис, уӕд бон у мӕ мын ӕй равдисат, фехъусын мын ӕй кӕнат, кӕнод исты. Мӕ сӕ дзыхъытӕ къӕппӕй баззадысты. Мӕ сын загътон, мӕнӕн та мӕ бон уый у равдисын сымахӕн. Ӕмӕ сын фехъусын кодтам. Нарты кадджытӕ иронау Галаты Барис кӕцытӕ фӕфыста, 1928 азӕй райдайгӕйӕ, зӕрӕдтӕй, зӕронд адӕмӕй. Ӕмӕ сӕ кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты фонозаписьтыл мӕ фоноваликтыл, кӕцытӕ махмӕ дӕр ис, валиктӕ дӕр сын равдыстам ӕмӕ сын уыцы митӕ дӕр бакодтам. Ӕмӕ мӕн уый фӕнды зӕгъын, мах мӕнӕ Ирыстонӕй цы делегаци уыдис, уый Ирыстоны бындуртыл фӕфидар фидардзинад фӕфидар сӕ кодта ноджы тынгдӕр, цӕмӕй не ввахс сыхӕгтӕ нӕ хорз адӕм ма бӕллой мӕ ма бырсуй. Бахатыр кӕн, форумы ном куыд уыд? Проблемы, Хӕстон ӕмӕ ӕмӕ хъайтарон тематикӕ этникон аивады. Ӕмӕ алы адӕмыхӕттытӕ дӕр алчидӕр йӕхи куыд ӕмбарын, афтӕмӕй йӕхи дӕнцӕгтӕ ӕрхаста, нӕ? Уый тыххӕй дзырдтой. Алчидӕр йӕхион кодта. Темӕ темӕтӕ темӕтӕ хицӕн хицӕн темӕтӕ уыдысты, фӕлӕ цалдӕр адӕймаджы иннӕ Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй кодтой Галаты Борисы кой йӕ темӕтыл. Йӕ йӕ хӕстон поэматӕ, йӕ поэматӕ нӕ, фӕлӕ йӕ хӕстон тематикӕйыл драмӕтӕ ӕмӕ оперӕтӕ кӕцытӕ фыст уыдысты, уымӕн хӕудон анализ сын кодтой, мӕ цӕвдыстой. Мӕ уый дӕр нысан кодта, цы хуыз уыдысты адӕм, цы хуызӕн уыдысты ирон адӕм уыцы рӕстӕджы. Кӕмӕн же уыдис хӕстон тематикӕ? Бахатыр кӕнут, ӕмӕ дзы ирон адӕмимӕ, ома ирон адӕмы историйы кой куы кӕнӕм, уӕд дзы ома уый ома цӕмӕй ирон ӕвзаг парахат кӕна адӕм, уый тыххӕй дӕр дзы кой уыди, ома ирон уыдис ирондзинады кой, афтӕ зӕгъӕм. Абхазӕгтӕ бирӕ дзырдтой сӕхи взаг цӕмӕй бахъахъхъӕной. Мах взаг кой уыдон. Дагестайнаг дӕр чи рацыдис докладимӕ, уый дӕр. Уый ахсджиаг тема у алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг фӕфидар уа, ууыл дӕр уыдис. Темӕтӕ тынг разнообразный. Екатеринбурджы диаспорайы кой куы кӕнӕм, ома уӕд уым та куыд у ирон ӕвзагимӕ хъуыддаг, ома дзы ис бирӕ ирон адӕм куыд зонут? Куыд архайӕм, архайӕм канд уый тыххӕй нӕ, мӕнӕ Эренчи нӕ, уыдон зонынц, уыдон та ма ферох кӕной, уыдон та мондаг кӕнынц, цӕмӕй фехъусой ирон ныхас. Фӕлӕ уыимӕ дӕр архайӕм, цӕмӕй рагӕй чи цӕры мӕ фесӕфтӕ ӕвзаг, цӕмӕй уыдон дӕр банкъарой мӕ бамбарой, куыд рӕсугъд ӕвзаг нын и мӕ. Ӕви тыххӕй тынг бузныг стӕм министрад мӕнӕ национ ӕвзагты национ архайды, нӕ? Архайды министрад. Нӕхи республикӕйы кой Нӕхи республикӕйы. Уыдон кӕй сарӕзтой мӕнӕ программӕ Алайнаг фӕд. Алы аз мах хайад исӕм. Мӕ ацы аз ныкъуылымпы уый дӕр нӕ уыди хъыгагӕн, митхӕн бирӕ мын мӕнӕ рады лӕууынч фӕнды сӕ ныццӕвын мӕ базоной. Ацы рӕсугъд бӕстӕтӕ, кӕцытӕ никуы федтой. Мӕ равзарын ахӕмтӕм, чи цӕгдӕр исты фезгуыхтутени нӕ адӕмӕн. Мӕнӕ фарон ӕрцыдысты Кочиновы, генерал Кочиновы фӕлтӕр. Фӕлтӕр, мӕ стӕй ма Якубовская вот Катя ӕвирсыди, стӕй ма Баразгаты, Баразгаты Анна, Газаты Анна. Мӕ уыдон никуы уыдысты. Мӕ цыдысты мӕ стӕй ну, Ерен ма ферох кӕнут. Байдыдтат, Ерен ма ферох кӕнут, мӕ сӕут, мӕ ӕхсӕнадмӕ дӕр ма ахуыр кӕнут. Аразӕм курсытӕ. Стӕй мӕ фӕнды, тынг мӕ фӕндыди университеты дӕр саразын. Ну, видӕр нын ацы аз нӕ мын рауади. Фӕлӕ чингуытӕ ныххастам, мӕнӕ алыхуызон курсытӕ иуылдӕр тынг стыр бастдзинӕдтӕ нын ис фӕсарӕйнаг кафедрӕимӕ. Уым куыста иу Къараты Барис, уый тыххӕй фарон дзырдтон. Мӕ виномыл уыдон тынг тынг ын кад кӕнынц. Ӕмӕ ӕви тыххӕй, дам, ӕрмӕстдӕр ӕви тыххӕй дам, бакӕнджыстӕм, дам, ирон ӕвзаджы къорд куыд уа. Ома бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ ома арӕзт цӕуы, нӕ? Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй Екатеринбурджы диаспорӕйы дӕр? Мӕнӕ хъайтарты, дыууӕ хъайтарджы ис Хуссар Ирыстоны чи фесгуыхтис, иуджы фӕмард, иннӕ гас у, уыдонимӕ дӕр фембӕлдыстӕм. Стӕй ма... Ну, йӕ бинонтимӕ, иннӕимӕ. Иннӕимӕ, хо, сӕ тынг фӕнды. Музей ис Ржавитин, Игорь Ржавитины номыл музей. Уый фӕмард фарастам августы. Мӕ дыккаг бон куыд байдыдта уыцы хӕсты Хуссар Ирыстоны. Мӕ уыдис ахӕм, ну, зындгонд летчик, тынг, тынг Булкъон. Булкъон, хо. Мӕ мах фӕнды, цӕмӕй уыцы ныййарджыты ркӕнӕм. Мӕ стӕй музеймӕ дӕр базонгӕ стӕм, мӕ сын бахастам чингуытӕ, балӕвӕрдтам сын мӕ сын загътой бузныг, никуыдӕм нын уыдис. Ерын, дам, зонгӕ кӕнджыстӕм, дам, сывӕллӕтты, кӕм фӕмарди, куыд ӕрцыди, цы бӕстӕ у, ацы Ирыстон. Мӕ уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр хъуыддаг у. Ӕмӕ мын цы мадзӕлттӕ аразут, куыд уӕм кӕсы, уыдонӕн сӕ нысӕнттӕ иуылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц, нӕ? Цы нысан ӕвӕрут, уыдон? Ну, алцыдӕр дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ бӕргӕ куы уаид, фӕлӕ... Тынг нӕ фӕнды бирӕ саразын. Мӕ цагдӕр дын бирӕтӕ дзурынц, цас стут, цас ацы ирӕттӕ, афтӕмӕй сӕдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн не стӕм. Нӕ, сӕдӕ нӕ, мин стӕм ӕддӕр. Ну, мин афтӕ. Ӕмткӕй райсгӕ Фӕлӕ мӕнӕ куы фембырд вӕййӕм, уӕд фылдӕр нӕ вӕййы. Фынгыл да. Хомӕ ӕмитхӕмӕ ахъӕр вӕййы. Уыцы проекттӕ цы аразӕм, уыдон ахъӕр вӕййынц. Мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы. Цыдӕр ма зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн. Фӕстаг ноджы мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мӕнӕ сӕ зӕрдӕтӕ барухсой, махмӕ чи хъусы, уыдонӕн. Иу есть режиссер Караев, Ауце Борис, япойнаг ӕвзаджы чи уыдис профессор, ӕви лӕппу, зындгонд режиссер. Ӕмӕ бирӕ йын ис мультфильмтӕ, ахӕм нӕхъӕн цӕдисы зыдтой. Ӕмӕ херен Андрей Николаевичӕн загъта, что Эрин бакус Ирыстонӕн дӕр. Мӕ сарӕзта мультфильм «Привычка». Уый уӕртӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕйы привычка фӕдыл. Мӕ тынг дзӕбӕх рауади. Мӕ ацы аз хъуыдис рхӕссын, мӕ спрезентаци кӕнын. Мӕн нӕ рауадис уый дӕр. Ерын мӕ та Сочӕйы, мӕ мӕм дзуры, куыд у, рауайон, рацӕуон. Ерын бацархайдыстӕм, мӕнӕ кинойы хӕдзаримӕ бадзурдыстӕм, чи зоны рауайа, мӕ рхӕсса. Тынг дзӕбӕх кино рауадис. Мӕ нӕ Ӕз зӕгъын уыцы кинойы тыххӕй, уыцы кинойы архайджытӕ мӕнӕ ардӕм ӕрцыдис фарон режиссер, мӕ ца ам ирон театры артисттӕ хайад истой, цӕмӕй мультфильм мӕ ныхӕстӕ скӕныны тыххӕй. Иронау цӕмӕй ратӕлмац кодтой ӕмӕ иронау дзырдтой, нӕ? О, иронау у. Иронау дӕр у, уырыссагау дӕр у, афтӕ хӕццӕ. Хӕццӕ у. Бузныг, бузныг. Бахатыр кӕнут нӕ рӕстӕг, уыйас нӕм амоны, кӕй нӕм саккаг кодта. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм уазджытӕ нӕм кӕй ӕрбацыдысты, уый тыххӕй уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Бузныг уӕ программӕты тыххӕй дӕр нын бӕлвырддӕр загътат. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, кӕй уыдыстут абон махимӕ, уый мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.